Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Mer 29 tarík, cúkkurbar, 2026. Aijja ekkán hóbor loiyóre onorar muúntu házir óiyi. Hóbor yían óilde Camp 2W Block D4 or Nobi Hussein group or head commander Dildarore loiyóre. Tahkik mutabek zana giyé de goto fóru Kutufalong Camp 2W r mazé Dildaror góror bútore ARSAr kissú manúic ókkolore loiyóre uggúa gufon miting goijjé. E Dildar ibá óilde yar age ARSAr uggúa commander accíl. Íte bibínno cómor mazé kún harabi ar criminal case or mazé cámil accíl bóliyóre Bangladecór sórkare ítare arrest goijjíl. Arrest goríyóre ziyólor mazé din háçail dó asé. Híte ehón ziyólottú bair ói baade ehónor thaimot Nobi Hussein group or head commander hísabe zimma adai gorér. Camp 2W Block D4 or mazé táke. Ehónor thaimot e Dildar íte Kutufalong register camp or Amgastolar bacinda Abdul Hafez, Camp 8 or Zobiullah, Camp 8 or Dahid Faruk, ódde Nobi Hussenor bái Nurul Kamal, ítara bekkún miliyóre kemor mazé noya gorí fitna fosad ar ocánti foida goríbolla dhoóñr uggúa plan program gorér bóli zana giyé. Yíanor baabode kemor am pablik ókkolóttu aró bicí kessú hóbor ókkol faa giyé. Kemor mazé ei hóraf manúic ókkol tákonor zoriya hottá ódde crime dinottú din bari zargói. Am Rohingya zati ókkole din din dhor ar ferecani mazé zibon zapon gorér. Etolla bóli añára RRB r fokkóttun Bangladecór governmentor hañsé aros gorídde ki bóli hoilé, am maincór hefazotolla bóli ei criminal ókkolor birudde zoldittú zoldi tahkik goríyóre cóktittú cókti aini karwai goríbolla Bangladecór hókumotoré añára aros gorír. Añárar zatir birudde e dóronor hóraf manúic ókkolóre zodi Bangladecór governmente ain mutabek foisala goríyóre sáza diyé, tóile kemor bútore ei kún harabi ar fitna fasad ekkebare bon ói zaibói. Ar yían ói ehón kemor am Rohingya zonogonor main dabi. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.